jotono lam sogo tini o sengmeng ni jorawo tini ni sengmeng wngkha mohai Judai rok ba Israel dofarok Jisu ni jongjak kaituni jongjak borok ngeibo borok Jisu no temani Masiah nei Yachakmaliya ba kaituni jongjak borok nei Yachakmaliya even borok kwang ma bisiromoi naising tonglai mani pia ba Jisu Kristo paiprong ke bono Kristo nei borok gosei namalia ba Yachakmaliya temani bakri bono sentini nalibana utuke wan sogi ne kan ke mon bele kana wan ma singsa temani ba kaidoni jongjak borok rok je borok no ba je borok no borok nai singei tonglai kaka koko ke nai singei tonglai ba khabai khukbai nai singei tonglai pia ba bono no borok Namalia abo bo simia borok uloke Romani yako yapari bono krusoro di ne jeri khogleka uloke krusoro wi je borok no naisingei khabe khubai naisingei tonglai u borok no krusoroi buthaleka obono wansogi ne kanke belekna tonai wana sengsa ke belekna जों बो सोलोंजागनाय बर'नि बिसिंथि अमहाय कबुके वानसकनाय खांके तावग्रंदि बसला खरकसा बुफानो दाला फाकी बाइके जेलो चरवै बननो जेलो चरवै बुफानो दाला फाकी रवै माने फाकी बाय dala ke bono bufano jelo choroi phasiro roi betharo mahai boni saipana hasal kuk tebo kotor kuk kuni jeng wan sogoi mana omahai Judai ro je Jisu no khlai mani piaba oboni ongklogo temabe asol karon asol reason bono jeng kisisa wansok laigana Jisu Kristo no borok temani bagai yasagi naisingei tongmani piaba temani bagai yasagi maya bono Masiah bono piok nai bono kaito rohor mani ne yasa lima wngkha pilas kang Masiah mani tambo Masiah mani kaito chong mani kaito ni jongjak anointed jongjak mani na kaito Abraham no kokro mani tongo ang nirok sengsaro koroksa nirok no tui khuknai nirok no tui khoknai borok koroksa rohonai nei kokro mani tongo ge u kok romani bono borok naising lai dong borok जों naini kanke Israelrok borok Babylon by borok ni raz dongsok khlaijaka bone pore Medo Persia paikya bone pore Greece paikya bone pore Romani jorao ke Jisu Kristo asaika haipana borok ni thane u kok muito tongo jeni kaito jono kok romani tongo piok naisa khoroksa rohnai inge u piok naisa bono Jisu Kristo ga bono no Jisu Kristo piok nani paimani kintu bono u borok ne u piok naisa ne borok Yachakmaliya ge borok ni u belai kana kiri sengsa belai kana wana sengsa u bul klaimani ba mistake klaimani moni bagai borok besuk
kaitoni sraiman borong thani na paikya ani borong ni bisingtui o borong ni mistake ni bisingtui jo to sangsani borok no sering thai dong borok jeng naini kangke kisa ongklogo borong ni laibuma naini kangke David Raja David besok kerak raja boni singhasan boni rajyo boni kingdom jotono sibai boni yagulo Solomon hasa ni borok Solomon ni thani malainya ni Solomon no malainya ni mapai hasa ni raja ro je jeng naini kangke borok ni laibumawo belaikene sisa kotor borok ni kerak kingdom je omhaine जों जोंनि त्रिपुरा हानि बाय किसिसा जों relevant दंगो हमनो नायनि खांके बा सुइमानो किसिसा जे ख्रिस्ट दाखौ बुकुक दंनाय र जोंनि 184 राजा हाइमलेना 184 one dynasty nge बेलायखनो कलक जोंनि भारत जोंनि इन्डिया ओमहाय कलक गोसो गरै जोंनि त्रिपुरा हानि राजा काइसे आसो कलक डायनेस्टी माने काइसा बंशनि फियाबा ताबो जों नायनि खांके जोंनि मंसाक्रै हाइब्ले जोंनि निजने सागनि हासिक्रिके बैनि तलावो बैनि जात बैनि बंशनि तलावो माने बैनि दखानि तलावो जों कादलु जागो काफ्ले जागो जोंनि हमले मंसाक्रिके आमहाय ताबो जोंनि कन्डिशन के इजराइलरक नि हानि बागै जोंनि बर'तेबो इजराइलनि इतिहास न बा लाइबुमनो सिना नांगो के इजराइलरक नि लाइबुमाबो अमहायने जोंनि बे बेलेकनो आबन बनसावन जोंनि बाय जोंनि लाइबुमा बाय जोंनि त्रिपुरानि जोंनि दफानि अमबाय बेलेकनो सल्लाय माने दं राजा दाउदनि जरावो बरक संसार गोनाङै बरक नसिउ किरिवै गोलैयै मा दंबायो डेभिड नि खोनाखांके सलमन नि खोनाखांकेनो किरिवै मा दंबाय के अमहायके उमनि यागुलो बरक वंगkha बैनि बरक कक नाया उमनि यागुलो जों साइमानो सलमन कक नाया ngै तम बैनि दफा न बोहै गोबां नाखा के उ बोहै बैनि दफा मूर्ति पूजा खालायनाय तागजा मताय न सुरिनाय र बरनो नावै बनि बररक सुरुनो माने काइतने आरनि चालै थांबाय क्या काइतने आरो बखा करिया फेरि थांबाय क्या के अमहायकेनो काइता बरक न स्राय मंगरखा आगेनो स्राय अमहाय खलायके स्राय मंगमानाय निसाजा के आ जरावो जों तमनुखा बेबिलन न काइतो रोय रखा के बेबिलन फाये इजराइल रक न चबा खाय मेचेनै बरक न खावै बन्दिस नामै ख्लांबाय के गने परे के बरक बेबिलन नि बन्दी खलायजा के तेसा मेदो पार्सिया फाये बेबिलन न मेचेनै अ इजराइल रक माने जुदाइ र बा इजराइल र बरक बन्दिस नाम जा बन बरक बन्दी खायख्लांखा गोबां या गोलां के हेलास फायके के अमहायके 4-5 ता फायके माने ग्रीस फायके अलेक्जेंडर द ग्रेट गोबां बन अमहायके पाइथागो के रोम नि जरावो जिसु ख्रिस्ट आसाय माने जों नुगो के जों बन नायनि के बरनि लाइफ मनो नायनि के बरो राजनीतिक दिग दिया ना पॉलिटिकल दिग दिया बरकते रां पैसा दिग दिया बरो बेलेकनो तलावो कलाइजा बा दाबक जाक the same condition जोंनि अमहाय जों बेखायनो जोंनि फाइनेंशियलीबो जोंनि तमातंबा नोंसा करै हायदे जोंनि बरनि जोंनि दफानि थानि अथच जों त्रिपुरा हानि नखमा बा जोंनि मोनसाफानो करै हा सालक जोंनि करै क्या
Angka politically was thing bisa tong 20% citizen. Habis 60 was 20% citizen. Borok mana seni seng mengsasi Yachakmaliya. Seng politically seng suppress sengsa, economically suppress sengsa. Mana bebak dikin seng tolawo kalaiza. Ti Israelrok azorawo ngmahai. Piaba boro Masiah no muito pogia. Je kaito boro no kokro mani bono pogia. Akan boro jengno nengronai homani teibu kosto marek taburong sidi Babylon izora asik kosto manja panang kana gua kisah kosto panang cengkana. Nengket kaini kaitan dopa kabang ma 4-5 ta borok no bondis namit langka. Nge aprong ke borok besuk bosor bisi like angke borok ni mangsa pana kerikya. Nge borok kamani borok sanmani teibu bare borok ni duko kosto teibu khalire. Nge az borok kaito no surimani sanmani thagle. Piaba je phiok nai je Masiah no borok nai singri tongu ba manna ni musungui tongu san lai tongu borok ni bukhawo san mani ba je borok ni bukhawo nahor mani wngkha jengno u politically jeng khajagi tongmani bono phiok rothung obo haisi borok ni sanmon borok je Rome ni sasono tongo o sason ni bono jengno phiok ma sinai omo hai borok ni bukhawo Israelrok no hai onom jeng sitai je kaito Masiah ronai hni honmani ne Judai Israelrok bukhawo wansogui naisingri tongmani ne Judai borok wansokha o Masiah jengno hai o Raja Daud ni jora hai Solomon ni jora hai jengno jini sason ba jini raja no kisah pinai ba jengno kingdom ro pinai Obahike borok ni bukhawo wansok man. Ge omahike borok ni nahor man, borok ni wansok man. Teibu borok toma Jisu Kristo phaiprong ke borok podre pod Jisu Kristo no kaimani lukha kama sengsa sama wana ma sengsa sama. Okay borok wansokha omono jengno phiok man sinai omono jengno mane borok immediate borok ni problem no immediately solve klai wani mujungjak ge borok Jisu Kristo ewan ki kethri no si mathangkha oborok no lukma bai borok wansokha omono kaito jengno kogro mani jini apa Abraham no kogro lang mani omono wngkha piaba u kogle thing ne thik ne u Jisu no bo piaba borok ni wansok mang borok ni nahor mang borok ni muchung mang abo kaito ni wansok mang bai chap mang bai pherjak obviously problem bro kaito ni plan kaito ni wansok mang kaito temani bagai Masiah no rohonai nisa pilaskan borok ni polano bethamani bagai boni mane borok no sumsok ni yak ni phiok ni bagai borok no juk no hawo langmani bagai borok no borok ni je nangmani o sangsaro borok no borok ni
Buni tolabo kalai dongmani bono mana bong ke secondary piaba boro u asol no karisi secondary osi tangsi boro ne boro ni wansok mani borok ni busi mani abo kaito ni wansok mungbai mililiya hani bagai boro Jisu Kristo no Masiah ne uloke Yachakmaliya pila to loge dol ngai tongka piaba abo Khatung bese tin posor boni saka boni bonolai dei thangmaliya Israel dofaro ba Judai ro boro kwang ma boro ni mokol bai thang boro ni sak bai thang Jisu Kristo kama sangsa sam khlai mano wngkha omono sini aba Abraham salang mane obono wngkha hani bagai borok bono raja ungsidi sini bubagra ungsidi neibo borok thangai saika borok jurke jibono raja snamani nailekya jepro borok ruti leba tamane hwnwi bai 5,000 borok no charokha abrokene borok omosara teisen no Roman ni Yachakmaliya जोंनो political freedom omosara जोंनो koite roimaliya ni borok omono raja masana laisinaय nei raja snanani thanglaikia nung raja ngsini mane Jisu musugi haibana bono jurkena bubagra snamnan nailekia je aproke Jisu Kristo boto Jisu Kristo to political kingdom ni bagi phaya bubagra ngani phaya hani bubagra ngani phaya sini bukhani bubagra ngani si phaya ni bukhawo raja samani si phaya puila sekang bukhawo raja sakang ke baki boro nai ni saidong boro Matthew 6:33 puila sekang kaitone hani bagi se wansogradi bo naima tuise tongradi bebak noronai oke sini doha ko tabo omono bul kwang ma Christian rok haine kaitone hano wansogya karei puila sekang political kingdom no si pharai wansog bai siu hano jing maklai nai haibana kaito naima tui tongradi sekang kaito no sekang nini bukhawo raja snamgradi ke kaito no ronai nisa kaja ko juana boro ani ang social media roko ani kok rok no preaching rok no live rok roiro eba upload khairo baksa buksu omai comment khai nirok oborok no khlai ni thuibe sidi te han bagi ta wan sok sidi nise sen Khatung kaplai kaito no surinai kaito nai te sen khlai nai ke kaito ro nai seba sen no roima kaito si roima to ko je khlai nai jotton je non Christian rok ba jotton ta khlai siteng hoya sen sinai ro kaito no samli kaito samati khlai di kaito si ro nai ge ontik Israelrok omhai no borokni wansok tui borokni wansok maningka जोंनो लगे नो ओ रोमान नि तलाव जों ताबो गलगै तंमानि सातक टेकटके तंमानि बरकनो ओ जिसु फियक्सिनाय हायदि जों बोनो राजा सिमास नाम लायसिनाय पिया फलानि क किसेपानो वानसोकिया बारि बरथानाय John chapter 6 verse 15 John Gospel of John chapter 6 verse 15 John chapter 6 verse 15 ang perwana 15 hake borok bono bugras na bagai rompre naika nei sawi manai Jisu hai no hai saijeng hatayo tangka borok
lukurok Jisuni 14 operation lukurok soidamni Jisuni soidamni samung no lugui hai hinai saka omoba sengsaro phainai hinmani adiari si nabla hake borobono bugras namna bagai rompre naika borobono podre bo kama sengsa soidamni samung klaiman lugui tawo abono jengno roman ni yak ni jengno piyok masinai jeng roman rok ni birude jeng basa mansinai roman rok no jeng mezen mansinai roman rok no jeng reklai mansinai jeng borok no mezenai borok bai jeng joba khai borok no jeng mezen sinai jeng keplai mansinai borok ni wansok ma borok ni nahor ma borok ni asam piawa Jisu Kristo bo ukok na tuye waisipana sebesaya ukok na tuye bo waisipana borong itani khub pede and te kaisa Jisu Kristo bo raja osengsani raja ngani bo pai hani bagi bo jo tani sei geriku jikonku jagosi bo asaifa nge Jisu Kristo aprongke tuma bo jeng nugo bo te kaisa hatayo tangi katik tangka nge bo borong ni naima tei borong musuk jak tei borong ni wansuk tei Jisu Kristo respons rolia ba ungnani nailia aprongke borong belai keno disappointing ngai borok naisre wani jengka temane mule borok ni musuk mani si Yachakmaliya gati komo haina tabuk behaina sini orogo jeng lukjak koba baksa jeng ang political kok yang kuno kebno support khaya apana je temanai je logic je tabuk je nangi dong mani sini borok abo kaidono snamui ro kaidono mo khlainai aibana jeng nugo sin borok tabuk Kristen rok ni bisingo no hai yang rangmang nai ke yang bat thanglai kha ke yang si pot ma ko nai ke yang phat che ke thangna nai leu kha omo hai ke Israeli joro omo hai no borok Jisu Kristo no borok ni raja snawi borok tabuk raja khangke jeng kaham phaida manai omo manai ang boni yagra yakte asok nai ang hai nai ang montri manai amahi wangma bono support khlai mani ba wansuk mani borok song mani haibana Jisu Kristo bo ngani jikosilia ngka borong ni wansuk mang borong ni nahor mang borong ni asa mang chukliya ngmao ni asa krikya ngka borok aprong ken naisira ni jengka ngka omo haina jeng tabuk jengdo jepro neng omong liya ngka tabuk sini hau sini bubagra tong bo thumane nai tong ang politically bono support khaya piaba boni je naho boni je sakharmon boni je kok rogo khanamani osin borong nang bono support khaya ni nang tongle boni vision boni kok samani bai boni vision kaham no boni nahor mun kaham no nge boni simi se tumah nai boni simi se omo hai tawak sini borong ni bisingo omo hai authority tuija de singno borok no sini dopa no ta sini dopa no hamjak ma bai sotom nei thangsaga tuifi mana nesung sia kaidor bahike bukhlaiwani nai haibana mana sini borok ro bono support khlai ta ang political support khlai ni saya tamangke je logical naisige je bomo hamko hachal ni kokno naisige jeng jini wansok ma kaidor jeng gyan rokha wansok ni ke jeng omai ke
wansugiman ke or bulta busibaidi ang just kisa kok sama ang kuno political support kaya ge Israel ni kok sama ni posisi matang Israelrok boro sungsani manai kunui sungsani tumanai singkason sungsani manai bonono nahori boro Jisu no raja senamane naike piaba Jisu raja ngani gosiliya uloke boro naisrewi naisrenan jengkha naisreman yagulo ke bono podre pod ke torture khayan jengkha ye omoro bebak no temani bagi wngkha male je Abraham no kaito kok romani niya ka ba je diari kok salang mani u diari kok temano boro serai ke busi nama yani bagi no us diari kok samani temani bagi shaka ba diari ni kok temano na hori shaka bono busi because in Roman chapter 2 10 verse 2 3 was in Lugo Roman chapter 10 verse 2 and 3 was in Lugo tuma ani boro belai kena bukhale tongo haibana abo Bible ni mote India they have a jail but not according to the scripture boro musungu kaido naite haibana u kok no siani bagi tabo nung ko borong di nung belai kena sakta kaisa malai khnai wane nung bukharo ni khalai ke haibana nung bono khalai wani si sia ke temang na nosto khlai na tabo nung TV ni sombo ni mangsa sia nung bono snamna ni musungo khulokha akokha gatma teibe saproi aproi bising ni ta akorong saproi roi me ring yang ke hai deba ni musung mani tong pana ke omo hai Israel ngat omo hai no hai bagi no Jisu Kristo soyong paikya boro ogono soy ke kaito je rona nai mani bono busi ani bagi no boro Jisu Kristo no reject klaikya Yachakmaliya paita gongke Yachakmaliya le hasan asal baitus tamni borok no ciri kongka u borok no krusoi betadi John chapter 5 verse 28 John chapter 5 verse 28 ang pulwana abani bai tawana di omo hai sal phairego afro mangkho ni beba kathiro bini khorang khanawana sorry 28 38 abu chaliya nakati 38 bini kok norok ni bisingo krei tamni hinke bon rohor mani borok no norok poito khlaya or tumasa bini kok norok ni bisingo krei kai ni kok norok ni bisingo krei man kai ni kok no borok bubusia niro je borok rohmani kai to rohmana niro poito chaya ge 1 Corinthians to thangne Bila Korin chapter 2 verse 8 Bila Korin chapter 2 verse 8 ang pulwana Bila Korin chapter 2 verse 8 o sungsani bokrogro korok sapano o elemno sawimania borok abno sawiman mate sungsa jane sobraino kruso kanta bugla khaman English ongke haini so for had they known they would not have crucified the Lord of glory. Borok kubu kena sikang ke Kristo no borok kruso kanta bui buthari yang kamo. Borok siani bagini. Okay? Sen kong masini borok ro butong. Kaito ni kok no demanai temang kaito nai. Bonus kang wanso yawi. Nije musuk tisi kaito no thepana nai. Kau tahu ni baksa hari bagi tahu kelibrai kabalai akulai suri lai hai pana bonai mati le tong mani sinai liya bot temano sak khana gradi kai to Bible temasa
ani hani bagi si wansuk ready neng kawui kait ni kok no pirka je hani bagi je krayo omusuk neng kait ni hani bagi bekau nangka angke definitely kait dorong jeng belaskan kait ni hani bagi si wansuk ready bon naik mati si tong nang lagi ingke pepak nang dorong ani iso ingke omunut jeng Israelrok borok ni bul ni bisingte jeng serengtai jeng khasi thai borok to kerikya borok to buskango buino nawi serengmani kerikya jung to tabu borong na hui serengman geti kaisya omni reason wngkha borok borok ni bukha sengsani manino kaisana manani bagi saitok zak sengsani no kaisana borok wansuk su demung sana wansuk ye mane completely borok pholani kokno kisah mana wansuk inai ke obuna bar-bar masawa pholani kokno pilas kang wansuk khangke kaitor obviously jotoni se important ko ge pholani hamari man khangke sengsani hamari ba mani tong mayai de tong bo asuk jeng wansuk tekre haibon kaitor kokro mani bo tong neng pholani hamari man khangke pholani hamari no yasa khangke sengsani hamari no mangro nai ni no bo sajato haibon neng je semua sengsani mandi pholani mani yake nung sekeri bebal sengsano mani batuma be Matthew chapter 16 verse 26 dengkam sengsano bebal mani batuma khalai ni phola kama khanke gen aku bukuro je nai tong nai rong omunu kok kesana ni musungo padi Israel no tuyi Israel no na hui borok ni bul borok ni mistake no na hui seng wansok layana borok kaima hai jate inya na tik lai ga omono tinini sengmong ni utor obono sengmong kamohai Israelrok Jisu no temani bagai Jongjak piok nai ni jongjak ni Yachakmaliya Masiah ni Jisu no temani baru Masiah ni Yachakmaliya okay jotono hambai nai tong nai rokno ono paisnai